lại tích tại bởi dương kết tới tha rương đại là o chùm lại mấy đất có thông tại bởi dương chùm lại tích cho hai chê ti tăng mùi gần lành lụ sạch nâng sát nôm châu bì bởi tế thay cầm lăng xa mặt kết chùm rốc nông nô bà bà trang bọt mô xê tư kết nó bọc vào xuống áp tây căm công trâu nô bà mù lật hàn cho hai chê ti tăng mùi gần lành lụ sạch nâng sát nôm châu bì bởi tế thay tăng bàn rập ốc bàn bàm màn chiêng mùi bọn kilogram nông bật bạc cá đi ទួលឡើងការវិលមក9និង00នាទីព្រឹកថ្ងៃ18ខែឧសភាឆ្នាំ2018នេះដោយគ្រាន់តែដោយបានឆែកឆេរនៅក្នុងរថយន្តក្រុងនិងរថយន្តយីដុកនៅផ្លូវលេខ384សង្កាត់ទួលស្វាយព្រៃ2ខណ្ឌចំការមករាជធានីភ្នំពេញក្នុងប្រតិបត្តិការបង្ក្រាបសាច់និងសាសនាំចូលពីប្រទេសថៃនោះគឺរកអស់បានប្រមាណជាង1000គីឡូក្រាមខាងលើនោះដែលដឹកនាំដោយលោកអាយដាមអាដាមសរីឯច័ន្ទវណ្ណធឿនបាទនេះប្រធាននាយកដ្ឋាននគរបាលប្រឆាំងបទល្មើសសេដ្ឋកិច្ចក្រសួងមហាផ្ទៃនិងអាយដាមនិងអាដាមសរីទូឡុងស្រេងអនុប្រធាននាយកដ្ឋានប្រឆាំងបទល្មើសសេដ្ឋកិច្ចក្រសួងមហាផ្ទៃសមត្ថកិច្ចបានឲ្យដឹងថាសាច់និងសត្វដែលរកអស់បានមានជាសត្វកន្តេះឡង់ដុកឌឿនិងគ្រឿងក្នុងសត្វព្រៃមួយចំនួនធំប្រភេទជា oyster គ្រប់ប្រភេទដែលឈ្មោះបានដាក់ជាកេះជាឡាងធំធំរាប់សិបកេះដែលយកពីប្រទេសថៃផ្ញើតាមរថយន្តក្រុងនិងរថយន្តយីដុកដើម្បីបំពេញផ្នែកក្រោយពីឆែករកឃើញប្រភេទសត្វនិងគ្រឿងសមុទ្រគ្រឿងក្នុងនិងគ្រឿងក្នុងសត្វទាំងនោះនៅក្នុងរថយន្តធំធំទាំងពីរគ្រឿងផ្នែកជំនាញបានយកទៅត្រួតពិនិត្យនិងធ្វើការដុតកំទេចចោលនេះនៅរាជធានីភ្នំពេញនេះវិញបាទបាទជួបមកពីថៃមិនដល់ពេញលឿនម៉េចបាទហើយវិជាជនមួយចំនួននេះថាភ្លឺណាស់ភ្លឺណាស់ជាជនបាទគេខ្ចប់ដាក់កប៉ៅសោះហ្នឹងបាទអញ្ចឹងគួរណាស់អញ្ចឹងមានន័យថាតាមមកដោយព្រំដែនតាមច្រកអន្តរជាតិក្តីគឺมันមានការទ្រុបពិនិត្យបានត្រឹមត្រូវទេបាទពាក់ព័ន្ធទៅលើយើងគិតមើលធ្លាយធ្លាយប្រហែលខែលោកមើលប៉ុណ្ណាបាទច្រើនធ្លាយប្រហែលខែពីឆៃមករាជធានីភ្នំពេញច្រើនខេត្តណាស់បាទបើសិនជាមកពីប៉ោយប៉ែតវិញគឺវាឆ្លងកាត់ច្រើនខេត្តតែម្ដងបាទហើយចុះបើសិនជាដឹកមីស៊ីលមកក្របមកឲ្យអស់លោកអត់បានមើលអញ្ចឹងមិនដែរមកដល់មិនទុះមកបាទបាទពិតជាអណ័យធម៌ណាបើនិយាយយើងនិយាយទៅពាក់ព័ន្ធគួរឲ្យនឹងសង្កត់សមត្ថកិច្ចបាទសមត្ថកិច្ចបាទក៏ដូចនេះនេះខាងសមត្ថកិច្ចខាងរាជធានីភ្នំពេញបាទចុះបាទនេះសមត្ថកិច្ចចុះដល់ធ្វើហើយឆ្លងពីខេត្តប្រហែលខេត្តមកមកមកដល់បាទបាទរឿងហ្នឹងក៏យើងពីប្រទេសថៃយើងគេថាឆ្លងកាត់ណាឧទាហរណ៍ថាបាត់ដបងឆ្លងកាត់ណាបាទពោធិ៍សាត់កំពង់ឆ្នាំងហ៎បាទពីប៉ៃលិនឆ្លងហ៎ប៉ៃលិនវាអត់ចូលទេបាទអត់ចូលទេយើងនិយាយតែ3ខែ3ខែចូលមកកណ្ដាលមួយទៀតបាទហើយបានដល់រាជធានីរំពេញច្រើនខែមែនតើបាទចង់និយាយថាបើកេះទាំងហ្នឹងគេដាក់សិតតែក្របហើយសិតក៏ភ្លើងហើយចូលមកស្រួលទេហើយមកដល់រំពេញបានសម្រាប់កិច្ចរកឃើញគ្រឿងញៀនប៉ុណ្ណឹងបាទហើយគ្រឿងញៀនទៀតបាទហើយសួរថាពិតជាគួរឲ្យសោកស្ដាយអញ្ចឹងមានន័យថាប្រទេសនៅប្រទេសយើងនេះគឺខាងគេថាមន្ត្រីតាមច្រកអន្តរជាតិមួយគឺគាត់មិនបានយកចិត្តទុកដាក់ទេមិនថាឡាននេះជាឡានស្អីឡានដឹកអីគាត់ដឹងថាឡាននេះឡានដឹកមនុស្សមែនទេដឹកមនុស្សអញ្ចឹងរាល់ការឡានដឹកមនុស្សប្រហែលជាគាត់មិនធ្វើការឆែកឆេរទេដោយសារអីគាត់គិតថាអត់ដឹងនឹងអត់មានតំណែងក៏អត់ខ្វល់ពីមុនមកនោះมันមានអីពីមុនមកមានតំណែងទេឡានដឹកសាំងប៉ុន្តែនៅក្នុងនោះវាទៅឃើញសឹកញូបាទឥឡូវយើងនិយាយរឿងមួយទៀតរឿងមួយទៀតឡានមួយនៅខាងប្រវត្តិមែនទេឆ្លងព្រំដែនប្រវត្តិទៅបុកមនុស្សរាំងមនុស្សរាំងលេចអស់បានចាប់ដើមបានចាប់ដើមគឺទាំងអស់កិច្ចពុនអញ្ចឹងបើมันមានបញ្ហាឥឡូវស្ងប់ទៀតហើយបាទប៉ុន្តែកុំគិតថាស្ងប់នោះគឺល្អគឺស្ងប់នោះគឺស្ងប់ដោយសារតែគ្មានគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍កើតឡើងអញ្ចឹងមានន័យថាពួកគាត់ទាំងអស់គ្នារាល់ថ្ងៃនៅតាមច្រកមូលច្រកព្រំដែនរៀងៗខ្លួនគាត់ចេះចងគ្នាជាចង្កោមគេចេះចងគ្នាជាចង្កោមដើម្បីទទួលបានផលប្រយោជន៍ពីការកិច្ចពុនតំណែងកិច្ចពុនដល់អញ្ចឹងវាបាត់ពុនចំណូលចូលរដ្ឋអ្វីដែលមកគឺមកដល់រហូតដល់អញ្ចឹងរដ្ឋដល់បដិពេញទៀតរដ្ឋកសាងមិនទៅជារបៀបយឺតព្រោះថាការប្រមូលមកវាមិនគ្រប់គ្រាន់ទៅការដែលយើងឲ្យវាលឿនអញ្ចឹងយឺតដែរដល់យឺតកសាងទឹកខ្វះហើយចាំរមើលពុនកយ៉ាងណាទៀតដើម្បីបានផលមកប្រគ្រប់សាលារៀនមួយនេះប្រគ្រប់ទីពេទ្យមួយនោះប្រគ្រប់ទៅថ្លៃសេវារបស់លោកគ្រូពេទ្យរបស់រដ្ឋប្រគ្រប់ទៅផ្នែកខាងកងតបរបស់រដ្ឋ
bọn tôi là cô ba chiết tại bởi dương châu tôi kê với nhà bà thủng bà bạn nè mua lại thà bà bạn cứ tầm đánh sọc sao rồi bơ thằng óc kia tới chạy cái chạy cái bị chạy hay bị tập tiết cái thằng tầm đánh dương nó miên côn được hiệp óc châu bà tê kê bà sân chỉ óc miên côn được hiệp tê kê mình ai ao dồn thằng tê bà đôi khi ai cho lo khai ban thì ngồi đó cứ cho lo ban có bàn tay khai để chắp đá mọi trên màu bà từ tu kho tới thằng ngon nè là tê kê tu giang như mới tê chết khang rồi chỉ thay với lọt tầm chẳng cứ để trong chỗ không ăn co rồi bàn tay bà sân chỉ tầm nên nó chắp được nốt cái mau miền bắc nhà hai chỉ mỗi nét là chung bị đam tì tao bà tại bà hô châu bàn tại bà hô châu bán hô tờ kê với nhật bàn hot bàn đấy bà hỏi hô châu bà tê giếng bà tại bà dương hô tờ kê vẫn cứ hot bàn chỉ đại ca ai rương mở sông bay từ xoay miền bắc nhà hai thì tôi còn ở châu này đây nhở tờ kê cao kia bị xoay này bà xoay kê miền bắc thì sạch kê tì mũi ở đấy kê hàng tháng trôi kê lê trôi bà nó nghe xoay khi mi á bà thì mũi lên trùi bà bom ôn diệp rót từ đằng á bà hay có chạm đam vô lấy xoay vô mình tên khi mình phòng phòng ao chụp hộp xoay đi còn mình tay từ trong của dân bà thì mũi lên trùi bà lấy những sọc khai từng khai đi bà to bị trùi ba lò má chạm đam lái chạm đam sập bà thì lên sập bà lên ca lên trùi lên ca lên ca chạm đam lên lái nên sơ tạc xa là chiếc ấy bằng cái lên và thủ sơ tạc xa là chiếc ấy kìa và cái bằng bọn ọc môn ọc môn đôi khi em thơ lọc tơ riêng rồi có tơ sơ đạp rồi có cho tơ dô bọn miếng để thơ lọc bằng khang lô bằng đất rồi có thân nặng bằng khang khang cầm con trâu lắm và cái bằng đất đó cái bạc màu chẳng cái thao ọc môn ọc môn môn dùm nôn đất trời bằng cái ọc bạc bạc tì bị bạc bỏ sọc phía bạc bỏ sọc phía bằng này thà bì môn miếng cái màu mèn các bạn tay trời chào bà tại sao được vĩnh cư mà nói prapra đại khan bà chẳng cần đã tới vị thời bà phò sọc phiền bà tại tu môn ní ông môn xoáy xoáy phai bà con đây kia chạm nam tìm mũi một con trui bà trui hết cá cá hết phai phai hết chạm nam tôm bà con mê đáy sai cái chạm mà tới đây bà con mê đáy chạm mà tới đây cứ là bà con đây bà con con đây mà bà nên chỉ vì thị xã hay xong thay đi cầm bông tại đập chân chia sẻ làm bon khai cẩn đào mà trong số mọi nhà thôn là khai cẩn đào người ta bị nứt mờ mình may chỉ ca lẹ bằng đây và giang nam bên tôi giờ mọi nhà chọc và bọn nhom nên nhom vậy và hai bộ ấy chết rồi đơn ca bao nhiêu năm đi cứ tiêm tiêm sụp gấp men tên và trong số mọi khai ở nhà thôn bị nứt mờ men tên và nên khi nhom bán đập mầm năng và trong khoa là chỉ chấm riết chỉ đập năng mà to thế ở miền ca phong bảy giang và hay đập thằng khen hay khen bỏ khen đó nghe cái miếng trọc mà nói cho mà cái đó bà. Cứ trọc đôi plastic đứng cả đá chứ nè xà xà hà hà đó nè cái miếng chít bong bong cái trọc viên thân hay đặt đằng khen đằng khen đặt bu cho bu lang Việt Nam không ai Việt Nam này hay chèn nhé châu là quýnh đằng nhà mạch đài đấy đang chơi đang chơi mà quên từng một tô từng một tô và tay giang na người dân nghiệp mà quên đấy nhưng bạn vậy là đây còn miền ca còn xa xa đây để tầm đánh để hồ tăng cái hà tha tăng vị thay là hôm mà đó trong đồng bên cái khang ở nhà thô khang ở khang ca môn mà phải cho ra ca cho môi xuống mà đây là cam công trâu và một tháng chọc lý sân cái bàn và lý sân cái xuống bà lại có khát khom và ca bia tục scat nên có chia chấm này môi này dương cua đây cao thật sao của quạt đây cua đây dương cao thật sao chấm cua ở lô đại ban chạp ban năng hay hay có tới tầm mình thiết ca đã tổ toàn máu tư công ấy phải thi sát phẩm miên cứ hụt về đây mà công dây hướng vị thi sát phẩm miên lượt môi lượt tỷ pi lượt tỷ bảy cái mình bảy điều rõ về men rõ môi bảy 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 chụp tư mà chụp tư pro cho bạc miên chân công ấy ha những thứ mấy đập nó sai chăm sna tôi dùng đánh để chiu sân từ vơ cho chứ bác miết ăn vô mà hay từ không ai dùng lại để chốt chui bọc ca dùng nua rồi chui chặt thiên ca dùng nua mình chân ta đập nua đấy đang ở nhà xong lần đấy ở thiên chặt đang cặp từ bưng ra nó còn pull mà thôi ca hay thôi ca nhau mày có là lấy mầm ra một tê chiết đó tê to bị một tê cai mà không đập bay nó cũng nuôi đập bay nó phong nhớ là bay một tê chiết nãy cái ông chia đấy mình chui thôi bài chia chui chui thằng than rồi vậy thà hạt ấy mình chỉ bắt mình nón cái này phần ăn bò tơ chăm bạch
trăng ăn vọt bọt bình chia bọt miền bọt bình chia bằng chạp đào ngay ngay này chưa thoa miền sa mần trai chương đắp cứ sẽ đắp bọt bình chia trong bờ tây này mùa mùa miền bọt bình chia chương pí cứ bà bay họ mọc này lịch sử ra cho những con miền chạp bọt quạt ở vọt này họ này lịch xem xét con miền chạp bọt quạt thì hiện luôn do chạp bọt quạt mà do bao bao miền miền bờ sơn đập hiếp hay bình chia chôn tới là cốt cờ rốt cùng chạp bọt miền bọt bình chia thứ ăn ở vọt thứ cùng đại cùng trường rốt quay đại quay trường chân thì ông thầu tê đó bà.